Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен бюгюн къонакъдама, ма мени Расул хаджи Лайпанланы келдим, къалай джашайды, не ишлейди, арбазы, юйю деб келгенме Джингирик элге, бек къууаннганма. Аллахдан къууан, Байтымат эгечим. Мен да бек къууандым келгенигизде. Бир джолда былай бачхада тюрт-мюрт эте тура эдим да, машинагъызны кёрюб къояма да ётюб баргъанын. Бир джаны бла мудах болама. Байдымат къайтмай нек кетди? Всё равно киндик анам 30 джылны ичинде хаман джокълаб тура эди, бу джол нек ётюб кетди экен дейме да. Артда сагъыш этеме. Меничалар 2000 барды, ол 2000 адамны киндигин кесген. Къайсы бирине джетишдинг, Байдымат? Дейме да, кес кесими басама. А бюгюн айтама да, кёргенимде башым кёкге джетди. Аллах разы болсун, талай съёмка да этгенбиз бюгюн, къууандым. Ма бу джаш адам болгъанлыкъгъа, баш тута билгенинге, арбазынга, малынга, къайдам, уже кёрюнюб турады къол ызынг. Керти юй тутарыкъ адам, керти таулу адам болгъанынг арбазынгдан кёрюнюб турады. Машалла, сенича бир болгъа элле юй тутхан эр кишилерибиз да, юй тутабыз деб, бош боюнла болуб айланнганла. Не этейик деб, ары бла бери, ол мюйюшде сюелле, бу мюйюшде сюелле. Иш джокъ, иш джокъ деб да. Ну, адам, ишлерге сюйген адам табарыкъды да. Табарыкъды, конечно. Кел энди, ма, юйюр юсюнден бир сёлешейик. Быллай ушакъла да керекдиле миллетибизге, Расулум. Къалай кёресе, таулу юйдеги, ма, юйде баш иеси, юй бийчеси, эки-юч сабийи, къайын ана, къайын ата, къайын къыз. Къалай джашаргъа керекле бир-бирлери бла бир юйде? Бир юйню ичинде? Да къайдан мен ангылайма? Оноуну ким этеди аллай джерде? Энди оноуну уа юйню иеси этерге керекди. Эр киши. Аталары эр киши. Ата сау эсе, ол сагъатда оноуун джюрютюрге керекди. Алай болмаса, ол юйде эр кишилик ким эте эсе, ол сабийлени атасы, къайын анагъа да сора-сора, кесини анасы болсун, анга да сора-сора, всё равно ол Аллахны джарыгъын алгъа кёргенди да, алгъа кёрген адам бир зат биледи. Муну былай этсем къалай болур деб. Даже просто кёлюне суу болурча сорса да, Аллах адам аллында да сууаблы, айыбсыз, гюнахсыз, аны оноуу бла неме этселе, къарт адам, всё равно къарт болгъан джерде бир тюрлю болады да, берекет. Берекет. Аллай болса, аны тапха санайма мен. Мен кесим къарт ата бла, къарт ана бла ёсгенме да. Анангы, атангы? Ата джанымда. Сора ол себебден, ма, сиз бюгюн бюсюреу эте турасыз да, алайда малларынг, былайда арбанг, алайда отунунг деб. Мен аны ол къартладан кёрмесем, ма, бюгюнлюкде бир зат да биллик тюлме. Машалла, машалла. Ма сиз ол джол келгенигизде сордугъуз да, бу хамут, бу не зат деб, ол арба джеккен кюнюгюзде. Айтыб бардым. А бюгюнлюкде не то что бу ёсюб келген тёлю, мени джылымдан, ол городда ёсгенлеге сорсанг да, хамут не затды, арыш не затды, къайдам, джюген не затды, айта биллик тюлле. Арыш не затды, джаным? Арыш, дышла дейле да орусча. Дышла. Эки джандан. Арыш. Дышла. Арыш деб анга айталла. Тоба, тоба, тоба. Да мен да джаш заманымда, Къыргъызияда джашагъан сагъатда, кезекле деб бир затланы кебдире эдик да, от этейик. Сен ма къарагъанма, агъач бла отун этесе, джылы юйчюгюнг, кёргюзчюгюз къалай от болгъанын. Джылы юйчюгюнг, машалла, ма бу джылы от, берекет от джагъангдан кетмесин. Аллах разы болсун. Машалла, бу джылыулукъ ачылыб бир турсун, джылы болады. Кесибиз, ма, эсимдеди, билмейме, къайсынчы классда, бешинчиде, алтынчыдамы, ма ол одноконкагъа былай бир шош атны кесим джеккеним эсимдеди, къалай джеккеним билмейме, но джегиб, ол кезеклени, анамы заманы джокъ эди, ишлей эди да фермада. Кесим малланы, эгечиклерим да болушуб, джыйыб, ол кезеклени арба бла келтиргеним эсимдеди. Но бюгюн джекчи атны деселе, джегаллыкъ тюлме. Сабий заманымда къалай джекгеними да билмейме. Ортадан заман кетсе, унутулуб къалады. Машалла. Ну, ма, бусагъатда джашауда эр кишиле кёбюсю иш джокъду дейле. Къалай дейсе, ма, энди элде джашайбыз да, иш джокъду дейле. Бачхаларына къарасанг, бачхалары сюрюлмей, къаура болуб. Ну, тюзмюдю, иш джокъмуду деб, тарыгъыб джашагъан? Байдымат эгечим, мени кёлюме алай келди. Сиз ол айта тургъан сагъатда, ол эринчек адамны сёзюдю, иш джокъду деген. Иш деб, аланы акъыллары алайды, бирер кабинетде олтуруб, кнопканы басыб, телефон бла алай этгеннге иш деб кёзлери къарай болур. Ансы иш излегеннге, ма кесигиз кёрдюгюз тюбюнде. Машалла, машалла. Иш излегеннге барды. Бачха да бар, тахта да бар. Бюгюнлюкде ма быйыл биз, сёз ючюн, кесибиз, ма атам, келиним, къарнашым салыб, бачха салыб, гардош алгъанбыз, нартюх алгъанбыз, къобуста алгъанбыз, машалла, къапла алгъанбыз. Охо. Огурча, помидор. Меннге къап берликмисе? Бир да береме. Машалла. Къайдам, аны кибик, кесибизни къобустабыз, чюгюндюр быхыгъа дери салгъанбыз да, ма, машалла, уругъа джыйыб турабыз. Ма алай алыб къарасанг, аланы барысын да сатыб алыргъа керекди. Конечно. Ачха керекди. Къралда ишлеб, ишлеб айлыкъ алсанг, ма аланы барыб сатыб алыргъа керекди. Аланы да къалай ёсдюргенле билмейсе да, къалай ууну къошуб. Конечно. Ууну къошуб ёсдюргенле боллукъла да. Къышлары ариу гардош болгъанлыкъгъа, артсанг, къап-къара боллукъ. Хо. Мал ашамайды. Хо, ма, ма. Ма мен сизге аллай пример айтайым. Юлгю дейим къарачайча. Юлгю, хо. Тюкенден алыннган гардошну джонуб къабугъун малгъа къуйсакъ, мал ингисгеб, бири ашаб, бири ашамай, алай этеди. Тоба, тоба, тоба. А кесибизни гардош къабукъланы джонуб атсанг, гитче да, уллу да, ат да, ийнек да, эшек да, бары да джугъун къоймайды. Сора, машалла, ол игилик этемиди, например? Ну, аны айтханым, кесинг салыб ёсдюргенни бир тюрлю магъанасы бар. Берекети да бир тюрлю, машалла, магъанасы да бир тюрлю. Хар ийилгенинг сайын кесинги къол къыйынынг, хакъын ангылайса, билген этесе, кесими затым деб къууаннган этесе. Сау ашайым деб алгъыш этиб этесе этгенинге. Да, тепсибизге алгъыш айтханса, энтда бир кере бир айт, миллет эшитирча, ансы бир кере чай ичгенбиз, энтда бирчик. Ма бу берекетибизге бир айт. Алгъыш. Да Аллах хар къарачай юйден да берекетни алмасын. Амин. Хар къарачай юйде ана да, бала да, ата да сау-эсен джашаб, терен къартлыкъгъа, бир-биринден къууаныб, бир-бирине дарман болуб, тагъам болуб, къол къыйынлары бла, харам хакъгъа къатышмайын, халал ашаб джашаргъа Аллах насыб этсин. Амин, Аллах. Хар юйде да сууу да, тузу да, гырджыны да, неси да, къайдам. Машалла. Бюгюн аны къабарым келеди деген затын урусундан, гёзенинден алыб ашарча. Амин, Аллах. Аллах аллай насыб берсин. Къайдам, бурун сагъатладача былай юй башлагъа, чардакълагъа къакъ этле, къыймала тагъыб, подвалларында, уруларында гардошлары болуб, гёзенлеринде акълары болуб, айран, бышлакъ болуб джашарча, ол берекетни Аллах берсин. Бир-бирибизни таныб, бир-бирибизни сюйюб, билиб, бир-бирибизге сенсе, менсе деб джашар насыбны хар юйге да Аллах берсин. Амин, Аллах. Расул, ма юйге къарангы болду. Юйленнген юй. Ма, дейик. Баш иеси, тиширыуу, къайын анасы юйде. Толу юй. Кими толу юй. Ким эсе да арбазда, къарангыда, 10 сагъатда, 12 сагъатда къабакъ эшиклени данг-данг деб урады. Сора, къайдам, «Мухаммат, юйлен, Мухаммат!» дейле, чакъыралла. Ну, кимни чакъыралла, ким болса да. Чартлаб чыгъаргъа керекмиди ол адам эшикге? Ким биринчи чыгъаргъа керекди? Къалай дейсе, вот, мени ушакъ этгеним да Хубийланы бир къарнашыбыз, немеде, Красногорда джашагъан. Ол алай айтды, бурун заманда аллай адет бар эди, дейди. Эр кишилени сакълыкъгъа шап деб эшикге чыгъаргъа болмай эди, дейди. Акъыллы юйдегиле алай этелле. Кимсе деб тиширыу башын къаратыб соргъан эте эди. Мен олма, мен олма десе, къайдам, хатасы болмагъан таныш адам, къайдам, къарнашмы, эгечми, ол сагъатда, ха, деб, неме, баш иеси айтхан эте эди. Сора бир танымагъан, ауаз танымагъан адам болса, юйде джокъду деб къоя эдик, дейди. И ол сакълыкъгъа иги эди. Бу сагъатда уа, дейди, шап деб чыгъалла да, дейди. Сора атсыз, чуусуз болалла. Хо. Ну, вот, тюзмюдю ол къартны айтханы? Тюздю. Мен анга ма бусагъатда сагъыш этдим. Сиз айтханыгъызда, Байдымат. Сен айтханынга, Байдымат эгеч. Сен деб сёлеш. Хо. Сагъыш этдим да, ол Хубий улу айтхан тюздю. Тюзге келишеди. Да бусагъатда кесигиз кёресиз, Байдымат. Барата буруу, къадау игиди да, къоркъуу да джокъду. Тиширыу чыкъса да, сабий чыкъса да, не керек эди деб, мындан, босагъасындан джууабын берирге боллукъду. Да, алайды. Къыйын заман да келгенди, билмейме. Къыйын заман. Бир къауумла ишлеб, къайдам, юй болургъа кюрешелле, тырмашыб, кеслерини санларын аямай тюйюб, Къайдам, юй ишлейле, деменгили юй ишлейле, кече-кюн демей ишлеп айланалла, сатыу бла кюрешелле, мал ёсдюрелле. Къайдам, ну, кёп зат, ол барысы да ишди. Бир къауумла уа эринип джукъ этерге. Сора хазыргъа къабып, бармы, бюгюн тойсала, тамбла Аллах энтда берир деп, аллай джашагъанла да барла. Кёзлери къарап зарлыкъдан джукъламагъанла барла. Аны юйю барды, аны аты барды, аны машинасы барды деп зарланнганла барла. Ну вот, къалай аланы сау этерге, бармы бир лагъым джашауда? Да ким биледи аллайланы уа. Ол, мен ангылагъаннга кёре, аурууду. Ауруу. Диагноз. Диагноз. А ол къан бла кёчемиди? Ма бу зарлыкъ деген, ма орусча, гены или нет? Гены или же всё-таки джашауда, ну, джангы кесим табады ол аурууну? Ну, кёбюсюне гены болур. Зар адамлыкъ, зарлыкъла. Ол юйюнде кёргенин, эшитгенин алып барады да. Сёз ючюн, мен юйде, аны айтама да сизге, къартла бла ёсгенме деп. Мен къарайма да, къарт атам, къарт анам намаз этселе, мен да аланы эниклерге кюреше эдим. А бюгюнлюкде, ма кёресиз, намазымы къоймай баш этип турама. Сора ала Къуран окъугъан сагъатда къарайма да, мен а Къуран окъуй билмейме да, меннге ол сагъатда 6-7 джыл болгъан эди. Сора тюз кесими садикге, школгъа джюрютген тетрадымы ичине ручка бла сызып, ала Къураннга олтургъан сагъатда мен да ол тетрадымы салып, анга къарайма. Алагъа таралып, мен да эджиклегенча этеме. Сора сен айтхан зат, Байдымат, ол юйюнде ол юй бийчесине, неда къайдам, адамына айтады да, ол онгду да къалды, аламат болду, машина къурады, ат къурады, мен былай болдукъ, биз былай болдукъ деп, ол джюрек джарсыуун айтхан сагъатда ол сабийле аны эшитип туралла. Сора алып баралла. Адет алайды деп алада. Мен ангылагъаннга кёре алайды. Да къайдам, къыйынды. Динчилени арасында да, билмейме, шохлукъ бармыды, джокъмуду, былай интернетге къарасанг, бир-бирине зар кёзлюмюдю, билмейме, табалагъанча да эшитип къояса бир-бирде. Нек да алай, динде ол юлгюдю бизге, миллетге. Ну, алай болса да, анда да барла бир затла, билмейме. Бир затла, ну. Ол динча болмай, ол адамны кесини ич хауасы. Сёз ючюн, Мухаммад файгъамбар, сыйлы файгъамбарыбыз, Аллахны сыйлы саламы анга болсун, аны сёзю барды. Тау орнундан тепгенди десе, мен анга ийнанырыкъма, адам къылыгъындан тепгенди дегенден эсе, дейди. Кеси да алайды да. Ол къалай туугъан эсе, ол къаллай иннети бла, джюреги бла туугъан эсе, дингеми киреди, кёкге учупму кетеди, Кябагъа барып анда джашапмы къалады, ол туугъаныча туруп турады ол ичи. Да. Тюз айтаса. И биз излегенликге бирча болсун миллет деп да. Боллукъ да тюлдю миллет бирча. Алай болса да, къолубузда беш бармагъыбыз беш тюрлю сора. Не зат къакъ деп, не этип турсакъ да, былай болугъуз, былай болугъуз деп. Къайдам, 1000 адамдан беш адамы бизге тынгылап, керти айталла, огъай, муну къояйым, ишлейим, тырмашайым, алагъа къарап, ол иги джашагъаннга, мен да анча болайым деп тырмашхан бир беш адам чыгъарыкъ болур, къалгъанла, и была не сандыракълайла деп къоярыкъла. Тюз айтаса. Байдымат эгечим, кесигизни бу ишигизде, ма бу сизни ишигиз да, сиз эл-элге айланып, джер-джерге, кърал-къралгъа да айланып, миллетни немесин кёргюзтюп кюрешесиз, джашауун. Сора кесигиз айта турасыз, телефонда кёресиз да, беш адам ариу сёз джазса, всё равно бир къыйсыкъ зат джазмагъан чыкъмай къалмайды. Бир съёмка этгенме да, бир адам джазады. Сен, дейди, бютеу миллетибизни сындыргъан этесе. Ол тиширыуну башына бир джаулукъ къыссанг а, дейди. Съёмка этген. Энди алай да болады джашауда, ну, джаулукъ къысар кюню да болур. Мени спонтанный съёмкаларым болалла. Хазырламагъанла, танымагъан адамларым. Ма сёз ючюн, меннге бюгюн келгенча. Хо, спонтанно болуп къалады. Машалла. И Расул, не айтырыгъым, Расул хаджи да дейим, Расулчугъум да дейим. Хоншулукъда хоншуларынгы махтадынг, ол тиширыуну атын энтда бирчик бир айт, бюгюн танышхан. Сизге тюбеген? Хо. Ол Деккушладанды, Гытчыуду. Гытчыу. Бек джаратдым халисин, былай джарыкъ адамгъа ушайды. Хоншулукъда къалай джашаргъа керекди? Ма аны юсюнден бир тенглешдирип. Энди, Байдымат, мен сеннге хапар айтсам, просто Къуру ма мен хоншуларымы юсюнден айтыб тебресем, анга уллу память джетерик тюл телефонда. Да, алайды. Настолько иги хоншуларым, аламат хоншуларым бар да, ма турамда хоншуларым, кесигиз таныдыгъыз да келгенигизде, Азрет Алини. А, Семенлени Азрет Али. Аны келгенме бери талай кере, хы. Аны джашы аламат, аны бери джанында Халимат деб барды, Хасанладан. Ол аламат адам, бери джанында Биджиледен, бери джаны Семенледен, айтама да, къайсы джанына чыкъсам да, тёрт джанында хоншуларыма, юйюнгю да, малынгы да, ненги да къой да кет да къал. Ышаныб, ышаннгылы адамла. Бизни ишибиз, джумушубуз къыйынды, билесе да, Байдымат. Алайды, алайды. Кюн сайын джаназы, кюн сайын дуа, ары баргъан, бери келген, джыйылгъан деселе, къайсына болса да звонить этсем, «Эй, марджа, бир пичен кесеги атыгъыз ол малгъа, мен былайма», десем, аны ючюн нек звонить этиб айланаса? Биз кёрмеймек аны деб. Машалла. Бу хоншум да келед, ол хоншум да келед. Машалла, машалла. Ийнегинг сауаллыкъ эсе да сауалла. Машалла. Аш да салалла, къайдам. Бир да хатерли, бир да иги адамла. Иги, иги. Къарачайда сёз бар да, хоншуну сатыб ал деб. Сатыб ал хоншуну. Вот, ма аллай хоншуларым бар. Просто Аллах бергенди аны меннге, ол насыбны. Бир къауумла, ма, мен да аланы бири болурма, хоншуланы атларын да билмейди, тюз атларын да. Мен аллайланы бириме. Шахарда джашайма, къайдам, кес аллына. Шахарда уа алайды, тийме меннге, тиймем сеннге да. Кёб адам энди иги былай бир-бирлерине барыб келиб тургъан да болурла. Ну, мен былай адамны юйюне кирген адам тюлме. Сам бир съёмка этсем киреме. Бир къауумланы кёре тургъанлыкъгъа, тукъумларын да, атларын да билмейме. Былай ачыкъ бетден бетлерине къарамайма, танырыкъ да тюлме. Хоншум эсе да, шахарда, Черкес шахарда кёрсем, хоншум деб биллик тюлме, ма алайма. Да ма шахарда джашау алайды. Сёз ючюн, кесинг айта тураса, Байдымат. Хар ким бирер ишге кетиб, бирер сатыугъа кетиб, неме этелле, къышха азыкъ, джашаугъа азыкъ джыяр магъанатдан а терен къарасанг. Хо, хо. А биз бачхада, тахтада, сёз ючюн, ма мен бачхамы чак эте турсам, былайда хоншум. Эрлай чагасын бойнуна атыб бери келиб къалады. Сени бла ушакъ эте эки баразан, ары-бери чыгъайым деб. Ол уже къаллай бир татымлы да. Татымлы да. Ол да неме эте туралла, мени кесинг кёрдюнг, атым барды, Къадырым. Къадырчыкъ. Къалай ат атадыкъ анга? Фордик. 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 Ийнанамысыз? Не деген бюгюн? Форд машинамы ауушдурайыкъ Къадырчыгъына деген да, сора дагъыда кёзю къараб, огъай, бериб тюлме Фордигими деб къойгъан. Хайра, ол джетмей, элде джумушум тынмайды. Да, машалла, машалла. Сора айтама да, ол къолу бла къалай тургъанын кёрсем, «Ай, марджа, не этесе, тохта», деб, мен да барыб, аны бачхасын ол Къадыр бла. Машалла, машалла. Бир-бирибизге ма алай джалгъашыб барабыз. Сора сюйсенг, сюймесенг да, хоншулукъда таныб бараса. Ну, мен ангылагъаннга кёре, ма, сени джашауунг кёб, кёб инсанлагъа юлгюдю, эр кишилеге. Ма былай болугъуз. Джаш адам бола тургъанлай, ол Расул хаджи, кёремисе аны, динни да, къайдам, сыйын мийикде тутханлай, къуллугъун баджара, тыйыншлы дараджада, юй джумушларын да баджара, кесин ариу халиде тута, хоншуну сыйын кётюре джашагъан, джууукъ-тенгни билген Расулча деб юлгюсе сен да. Айтама да, 1000 адам къараб бизге, ол 1000 адамны ичинде беш адам сеннге ушаргъа тырмашса, мени ишим да олду. Машалла, Байдыматха, Байдымат беш адамны кёзюн къаратды Расулгъа деб да. Билемисе, Байдымат, бусагъатда мен бир затха къууанама. Кесинг да кёре болурса интернетде. Бу джаш адамла бары ат къураргъа, мал къураргъа тырмашыб, кими саулукъ эчкиле тутад, кими джюнлю къой тутад, кими сютлю мал тутад, этли мал тутад. Бу алгъын къартларыбызны заманындача, сёз ючюн, ма сизни аталарыгъызны, аналарыгъызны заманындача, ол джашаугъа кёчюб баралла, хар ким мал бла, баш бла. Берекет. Эринмеген, эринмегенле. О, анга бир да бек къууанама. Аллах кеси алагъа джол берсин, онг берсин. Малдан да, къайдам, миллетден да кимле хайырланнган эселе, алагъа нёгер болгъанла, ол насыбны берсин. Бу сиз кёрген къыйынлыкъланы кёрмейин. Амин, Аллах. Бу кёчгюнчюлюк къыйынлыкъ, къазауат къыйынлыкъ. Къаллай бир адамыбызны къырдыла, къаллай бир адамыбызны бошадыла, миллетибизни. Аллай затланы кёрмейин. Аллах бизге бир джол бериб, онг бериб, бу джаш къауумгъа тирилиб джашаргъа Аллах насыб этсин. Энди ма бу джаш къауумдан дединг да, айтмай да болмайма, не ючюн? Джюрегим кюн сайын бир хапар эшитсе, бир бек къыйналама. Къазауат да керек тюл. Бюгюн, ма бюгюнлюкде кюн сайын бу джол къазауат, джолда джан берген джаш адамларыбыз, юйленмегенлей, тёлю къоймагъанлай джан бериб баралла. Не ючюн? Кефлениб джюрюйле. Не ючюн къызыу джюрюйле? Не ючюн джолну джорукъларын сыйлай билмейле? Не ючюн джашауларын бир тюрлю багъалата билмейле. Не ючюн? Анам къыйналыр, балам къыйналыр деп сагъыш этмегенлей учуп айланнган джаш тёлюге былай бир айтыр сёзюнг бармыды, дин ахлусуча? Да айтырма, алагъа айтхан бла къалмайым. Ма кесинг да сёзюнгю, Аллах ючюн, айып этме. Кесинг да джюрюйсе да, джаш адамла джан берип, ма джолда джюрюйсе аллай джерлеге. Кёбюсю, къыйналаса да, эки этип джарысына, ма бусагъатда джаш адамла джюрюйбюз. Джаш адамлагъа джюрюйсе не? Кими тюйюшюп, герохдан болду, кими пычакъдан болду аджалы, кими авария болду деп, къыйынлыкъ уллуду. Ма миллетибиз айнымайды, ма аны ючюн бир-бирлерин сойгъанла, кеслери кеслерин къурутуп баргъанла. Миллетибиз айнымайды. Саны, заманда юйленмейле. Джюрегим бир бек ауруйду аллай затлагъа. Вот кесинг айтаса, не этерге керекбиз? Муну не этейик, бир айт. Мен алагъа джукъ айтырым джокъду. Мен алагъа тилекчи боллукъма. Бир ариу джюрюгюз. Бир ариу бир-биригизни сыйлагъыз. Бир-биригизни, ма сёз ючюн, мен айта турама да, хоншуларым бла, миллетим бла джашагъанымы. Бир-бирлерине ма алай эте билселе, бир-бирлерине хатер эте билселе, бу мындан чыгъып келе турады. Сен тохтат, анга джол бер, аны ючюн бир зат боллукъ тюлдю. Не да ол сеннге джол берсин. Бусагъатда сен айтханлай, Байдымат, кёрюп барабыз. Бешеулен ариу эте эселе, бир къыйсыкъ чыкъмай къалмайды. Да. Алгъындан эсе бусагъатда такъылды. Миллет такъылгъа айланнганла, Аллахха шукур. Только къайдам бу интернет чыкъгъанды, бу къайдам бу немеле чыкъгъанла, ашау-ичиу кёргюзтелле, джаш адамланы алдайла, ары чакъыралла. Муну ичсенг былай боллукъса, муну этсенг былай боллукъса, дейле да, ала да алданып, ол бары да къартха тынгыламагъанлыкъ, диннге сыйынмагъанлыкъ. Джумагъа келселе, сёз ючюн, джумагъа, ма бусагъатда хар джума сайын къошулгъандан къошулуп барады. Мен анга къууанып, джаш къауум къошулуп баралла. Машалла, машалла. Сора нет-нет да апенди ауаз берген этеди, имам. Бу гюнахды, бу харамды, бу сууапды десе, тохтагъан этелле. Анга сагъайып баралла. Ма сен айтханлай, Байдымат, бир бешеулен бери къайтса да, ол да хайырды. Машалла. Сёз ючюн, бир ёлгеннге бардыкъ да, энди ким болгъанын унутханма, джаш адам эди. Сагъыш этсем, чыгъарырыкъ болурма. Сора апендибиз, ха, эсиме тюшдю, Аджиледен. Мени Айтма полностью. Нёгерлик этген джашчыгъы ауушады да, авария болуп. Аллах, Аллах. Сора алайда эки джаш элле ала. Бу гитчеси эди ауушхан. Сора апендибиз айтды, бир ачы зат болду, деди да, ол ёлюкню чыгъаргъан сагъатда ауаз берди апенди. Джамагъат, эгечлерим, муну тиширыуу, муну анасы, муну джууугъу, тенги. Мунга сиз джыласагъыз, чырт да мунга андан хайыр джокъду, хата болмаса, деди. Кесигизни къурутурукъсуз, кесигизге ауруу саллыкъсыз, сакъат саллыкъсыз, артыгъызгъа къарагъыз, туугъаныгъыз, туудугъуз, алагъа керексиз. Бу кетип баргъанлыкъгъа, тамбласында сауларыгъыз барды, алагъа керек боллукъсуз, деп ауаз бергенде, ма ол джылап бери чыкъгъан адамла суу къуюлгъанча болуп къалды, Байдымат. Апендиге тынгылап, ол алагъа ауаз бергенде, да тюз айтады да бу деп, алай айтдыла эки тиширыу. Машалла. Биз ма бусагъат джылайыкъ, джарлайыкъ, мунга джукъ да эталлыкъ тюлбюз, кесибизни саулугъубузну аллыкъбыз деп. Ала анга тюшюннген этдиле. Ма ол ачы ёлюкню юсюнде да ариу муслиманны халында, къарачайны адетинде ариу ашыра билдиле. Сен айтханлай, Байдымат, ишлерге керекди, кюреширге керекди джаш адамла бла. Ма Аллах сеннге саулукъ берсин, Байдымат. Не къарыуунгу, не саулугъунгу, не ачхангы, не рысхынгы, не машинангы, джугъунгу аямайын. Джюрюп, ишлеп кюрешесе, миллетге ауаз берип. Кесинг айта тураса, Байдымат, ненча адам сеннге пюсюреу джазады. Мен кесим кёрюп турама, хар ишинге къарап турама, алгъыш этип турама. Аллах Байдыматха саулукъ берсин деп. Джаным, джаным. Валлахи, сенича адамларыбыз кёп болса, миллетни къайгъысын джюрютген адам. Сени джанынг аурумаса, сени ишинг-кючюнг джокъду да, алай этип айланыргъа дерикди бир къауум. Сёз ючюн, джанынг ауруп этип айланса, Аллах сеннге онг берсин, джол берсин. Къайда айлансанг да, чырмаусуз болургъа Аллах насып этсин. Аллах разы болсун. Къайдам, кёп сёлешип, миллетни башын аурутмайыкъ, не да бардырайыкъ, мен тошакъ бираз. Къалай десенг, дейме. Билемисе, ма, ёлюкню ашыргъан сагъатда апенди алай сорады. Бу адамны берлиги бармыды деп. Мен билеме алайланы. Берликлери болуп кетип баргъанла. Берликлери болмай джашагъанла. Ма меннге да талай адам, ма машина бла десяткачыгъым бар эди. Сатыу этип айлана эдим. Джемишле сатып, къайдам, харбуз, къауун, кийим. Киминде 5000, киминде 3000, киминде 10 000 сом къалып, бир 150 000 аллыгъым бар. Да алай айтхан, но алай болса да, аны черте турама мен. Бермейле. Анга къарапмы тураса деп къоялла. Барсам, вот, бер, берлигинги бер деп барсам, Анга къарапмы тураса, дейле. Сора ёлген сагъатда апенди соргъан этеди: «Муну берлиги бармыды?» — деп. Киши аузундан «Барды берлиги» деп, берлигин алмагъан адет. Не затды бу адет? Бусагъатда бизни апендибиз, ма, Къарачай шахарны апендиси. Ахмат хаджи, Орусланы Ахмат хаджи, ол бизни шахаргъа къарагъанлы къалмайын, районнга да ответственныйди, къарагъан этеди бу дин джаны бла. Ол бир да ариу сёлешеди, акъыллы сёлешеди, ол соргъан этеди. Джамагъат, бу адамны берлиги, аллыгъы бар эсе, тындырыгъыз. Сен эгечимсе, къарнашымса, анасымса, баласымса, бери чыкъ да, муну айыбын, гюнахын бойнунга ал деп, аламыса деп алдыргъан этеди. Сора ол ёлюп кетип бара эсе, да сен ол кюн миллет джыйылгъан сагъатда бойнунга алгъан эдинг, тындырып, мени ортамда быллай джумушум бар деп баргъан этесе, сёз ючюн. Ма бизни Ахмат хаджи, ма алай. Машалла. Ма ол уже этип башлагъан сол ишни. Этип башлагъанды, хо. Машалла, машалла. Ахмат хаджиден кёрюп, бек кёп адам, кёп апендиле, имамла ол шартны бойнуна алгъанла, къалай тап айтады ол деп. Ну, энди ол тюздю. А ол Ахмат хаджи айтып, ол берликлерин алгъан адамла бармыла, разы болуп? Барла, аллай случайла да кёпдю. Машалла, машалла. Да. Къууандым. Аллахдан къууан, Байдымат. Мен да къууандым, башым кёкге джетди. Машалла. Ма былай арбазыма кирип келгенигизде, бек кёкге джетди башым. Аллах разы болсун сизге, Байдымат. Да, сора энтда тюбербиз. Аллах айтса, Аллах айтса. Фордигингде кататься да этербиз. Конечно, сёз да джокъ анга. Аллах айтса. Чайчыкъ ичейик да. Сау къалыгъыз. Биз былай этейик. Сау къалыгъыз. Киндик джашчыгъымды.